Hini angdeng Dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament angdung kiti kepathupon. There niphai 24 Karbi Student Association Dila Head Branch patirpiponsi Second Dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament porphai hini ra achitim Dila pathu aklam along angdung kiti pathuponlo. Dongkam Football Club lapen Dila KSA team angbong angdung kiti kepathu along Dongkam Football Club atum goal ni pen chepahaiponsi kehai anong-e chepalongponlo. Prekjam anong-e kachepalongpon lake Discipline Team King Chili Football Club Player of the Match Bisun Thakur, Player of the Tournament Songkiri Tisso, High Scorer Simeon Hanse atum helo. Dila Social Worker Joysing Timung arideng pensi pathu ingpupidunlo. Laso along Borjan VDC Rajbu Teron, KSA Bokajan Regional Committee Secretary Nobin Rongpi, KARSA Dila Head Branch President Rani Timungpi, Munsin Timung, Sikandar Rongpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Dila pen Sarkiri Teron, Inglongkiri abirta.